Moni ndine Jake nde nkhani yomvetsa chisoni kwambiri ku UK mzinda otchedwa ku Sutton. Mayi uyu dzina lake Devika Rose wa zaka 27 ampeza olakwa pa mulandu wa manslaughter. Manslaughter tingayifotokoze kuti chani, kuti anapangitsa imfa koma sanapange dala, koma ndi olakwa chifukwa cha zimene iye anachita, mapeto ake kapena mathero ake anapangitsa imfa kwa munthu wina. Nde Devika ali zaka 27 ndi single mother. Devika ndi mwamuna wake anaberekerana ana 4, ana ake ma twins awi oyamba, ma twins achiwiri ngati ana 4 eti, koma anabereka kawiri ma twins anyamata okhaokha ti ana tokongola eti. Ana awiri oyamba anali zaka 4, awiri achiwiri anali ndi zaka zitatu, zaka 4 ndi zaka zitatu ti ana take, koma anasiyana ndi mwamunayo ndi amakhala yekha. Ndi anawo kupezeka kuti mu December 2021 amafuna apite pa grocery chapafupi, koma kaya zina atani sanafuna kuti awatenge ana onse ang'onoang'ono 4, ngati kuli kuyenda ndi kuti atenge onse 4 kaya ndiye amafuna kungopanga zachangu, akuti anapangapo kangapo zimenezo zokuti kungowasiya kuwatsekera nyumba kuthamanga kupita pa grocery nkubwerako, amapeza ali bwinobwino. Ndi pa 17 December pa 2021 anapangaso zomwezo, anatsekera nyumba nkuthamanga kuti akupita pa grocery, koma osaziwa mbuyo muno iye atapita ku grocery kaya anasiya foja oti analasa nazimise bwinobwino. Ndi foja uja nyumba muja anapeza kuti anakolera kuyaka moto, ati nyumba munali modzadza zinyalala, munali mosakonza, munali mwambwe kwambiri. Ndi kupeza kuti moto kubuka nyumba muja wakira ana momwemo, ana anayamba kufuula nkumathamangira kumwamba, nanga sipanja chitseko nchotseka, anathamangira kuchipinda mmwamba nkumafuula. Aneba nkumva nkuthamanga kuona utsi kuyesera kuti athyole chitseko, anakanika. Anacha kumangofuula ndi anacha anathawira pasi pa bedi onse 4. Aneba anayimba foni ku polisi plus fire anabwera pompo kuyesera kuti aphwanye chitseko. Anakwanitsa kulowa mu nyumba muja mmene amatulukira amayi awo a Devika afaya awatulusa mukale ana, ati zinali zatenga 30 minutes yokha kupeza kuti ana onse anamwalira tsiku lomwelo, ana onse 4 taganizani. Ndi anammanga iyeyo kunena kuti iwe ndi wolakwa chifukwa wasiya ana ang'onoang'ono okha watsekera nyumba nkusiya sofoja osasamala, kunena kuti akhangati kuti wachita neglect ana mamota awasamale. Ndi anammanga amamuzenga mlandu wa neglect plus mlandu wokupha, kuti chipanda ma actions ayeyo anawo sakanafa. Ndi wakhala kumenya nkhondo mlandu nthawi yonseyi. Sanampeze olakwa ku mlandu woti wa neglect, koma ampeza olakwa ku mlandu wa manslaughter, kuti anapangitsa ndi iyeyo olakwa pa imfa ya ana ake, kuti sanawaphe koma anapangitsa kuti ana wafe chifukwa iye akanakhalapo either akanazimisa motowo kapena akanatulusa ana nyumba. Ndi ampeza olakwa moti panopo akudikira chigamulo. Ayino kuti anthu zinthu zina timatha kuthamangira kujaja eti, koma mayi uyuyu ndimvetsa chisoni kuti kungoganizira kuti ndiye kuti ana 4 nthawi imodzi kumumwalirira mutu mwakemo muli bwanji. Ndi chipsinjo choopsa kwambiri, ndi nkhani yomvetsa chisoni kuti akudikirira chigamulo. Iyo ine ndi nkhani yomwe ichitika ku UK yomvetsa chisoni kwambiri. Zikomo kwambiri.